Bonjour, konnichiwa. Vous allez bien? O genki desu ka? C'est David. David desu. そして今日はね、母がいます。フランス語会話ですので、母が手伝いに来ました。Bonjour, je suis Dominique, la maman de David. ね、ドミニックという名前ですね。母がいます。心強いです。で、今日はレストランの予約の仕方を勉強します。本当に簡単な会話やりますよ。初心者向けですので、初心者でも分かりやすいと思います。2回その会話を読みます。そして、キーワードを教えたいと思います。いいですか？ Vous êtes prêts? じゃあ、始めましょう。で、日本語も書きました。ちなみにその日本語はそのフランス語の直訳なので、日本でのレストランの予約の仕方ではない、フランスでの予約の仕方ですので、ちょっと、なんか変わったと思うかもしれないですけれども、これが正しいフランスでの予約の仕方ですので、日本とのやり方は、ちょっと違います。はい。いいですか？Eh bien, c'est parti. On commence, maman. Tu es prête? Je suis prête. Harawa est Okyakusande, Bokuga Teinsan. Tu es la cliente qui fait la réservation et moi, je suis au téléphone. Denwade Bokuga staff des, restaurant no staff des. Dring. Allô, bonjour. Restaurant Le David Gourmand, je vous écoute. Bonjour, je voudrais réserver une table pour dimanche soir, s'il vous plaît. Bien sûr. Pour combien de personnes? 3 personnes. D'accord. Pour quelle heure? Vous êtes ouvert de quelle heure à quelle heure? De 19h à 22h30. Nous viendrons vers 20 heures. Très bien. Préférez-vous une place en terrasse ou à l'intérieur? Il fait très chaud, si possible en terrasse. Oui, c'est possible. Il y a un enfant avec nous. Il faut de la place pour une poussette. Oui, aucun problème. C'est à quel nom? Yamada. Yamada. C'est entendu. Le David Gourmand vous remercie pour votre réservation. Passez une excellente journée, Madame Yamada. À dimanche. À bientôt, à dimanche. Bonne journée. Au revoir. Très bien. いいですね。じゃあ今からちょっとキーワードを見てみましょう。On va voir les mots-clés, maman. Et on va prononcer. そしてキーワードを一緒に発音してみましょう。はい、まずは大事な言葉ですね。レストラン。レストラン。Restaurant. そして、ここにね、je vous écoute. Je vous écoute. Je vous écoute. これはね、話を聞いています。聞いていますということで、電話での会話ですので、これは決まり文句です。お店側の決まり文句。Je vous écoute. それでは、ここがお客さんのセリフです。これとても大事な、フレーズです。これね、熟語として覚えた方がいいと思います。このフレーズとても大事。C'est parti. Je voudrais réserver une table. Je voudrais réserver une table. Je voudrais réserver une table. いいですね。はい。そして、pour combien de personnes と聞かれますね。何名様ですか？これも聞き取れるように、覚えた方がいいと思います。お店側が必ず聞きます。Pour combien de personnes? Pour combien de personnes? Pour combien de personnes? で、そこで、数字をまず言いますね。1、2、3、4、5。3人なら3。
trois personnes. Trois Trois personnes. personnes. Trois personnes. Très bien.いいですね。そして次は、pour quelle heure と聞かれます。何時ですかという意味ですね。pour quelle heure pour quelle heure Pour quelle heure? そして、もし、お店が何時に営業してますかとね、聞きたいのであれば、特にこれを覚えていればいいです。de quelle heure à quelle heure de quelle heure à quelle heure De quelle heure à quelle heure? ね、何時から何時までという意味ですね。正直これ言うだけでも通じますので、これだけ覚えればいいと思います。de quelle heure à quelle heure いいですね。はい。それでは、例えば、19時、8時でしたね。ごめんなさい。8時に行きますのであれば、8時頃、vers 20 heures。vers 20 heures。Vers 20 heures. ね、8時頃ですね。はい、いいと思いますね。9時であれば、vers 21 heures。19時であれば、vers 19 heures。そこはアレンジしてください。はい。それでお店側は très bien とかね、もう決まり文句として、わかりました、かしこまりましたという意味で、すごく良いという意味もありますが、この今の文脈で、わかりましたという意味です。そして、ここがとても大事なキーワードが出てきます。une place en terrasse. Une place en terrasse. Une place en terrasse. そうですね。ここに2つのキーワードがあります。まずは、プラス。プラスは席。席という意味です。席という意味ですね。そして、テラス。テラスはもちろんテラスです。はい。そして、もう一つのキーワード。intérieur。intérieur。Intérieur. intérieur と聞き取ったら、これはお店の中という意味で、店内席ということですね。どっちを、選んでも構いません。D'accord? Une place en terrasse ou à l'intérieur. そして、c'est possible と言われました。c'est possible. c'est possible. C'est possible. これは可能ですよという意味で、それ聞いたらもう大丈夫ということです。はい。そして子供の話は出てきましたが、ちょっとここは難しかったかもしれませんが、これだけは覚えればいいのかな。この2つのキーワード。まずは、enfant。enfant。Un enfant. そうですね。漢詞が男性名詞ですので、un enfant ですね。はい。そして、女性名詞であるベビーカーです。une poussette。une poussette。Une poussette. いいですね。はい。いいと思います。それでは、このフレーズも必ず聞かれます。C'est à quel nom? C'est à quel nom? C'est à quel nom? C'est à quel nom と聞かれたら、これは予約のお名前聞かれているので、自分の名前というか、予約する人の名前言えばいいですね。ここちゃんとスペル言ってくださいね。山田さんの場合はちゃんとね、スペル言ってましたので、フランス人にとっては、日本の名前は当たり前ではないので、あまり聞き慣れてないので、ちゃんとアルファベットで、スペルして言ってください。はい、いいのかな。あとは、最後にね、c'est entendu。c'est entendu。C'est entendu. c'est entendu は、かしこまりましたということで、さっきの très bien とちょっと意味が近いです。c'est entendu と言われたら、これで、予約完了なのかな。はい、そうですね。で、最後にね、フランス人がよく使う言葉、
ここですね。はい。bonne journée. bonne journée. Bonne journée. Bonne journée. そうですね。まあ、お店側もそれに近い表現言ってましたね。passer une excellente journée。まあ、ちょっと意味が近いです。ただね、初心者ですので、まあ、初級レベルであれば、まあ、とりあえず、これ、bonne journée を覚えればいいのかな。これ必ず電話を切る前に言った方がいいと思います。ね、bonne journée。Bonne journée. Parfait。完璧です。très bien。いいですね。じゃあ、最後、もう一回、発音をしてみます。この会話を、発音します。Maman, tu es prête pour une dernière lecture? Hmm. C'est parti. Je prends mon téléphone. Hein. Denwa ni demas. Allô, bonjour. Restaurant Le David Gourmand. Je vous écoute. Bonjour. Je voudrais réserver une table pour dimanche soir, s'il vous plaît. Bien sûr. Pour combien de personnes? 3 personnes. D'accord. Pour quelle heure? Vous êtes ouvert de quelle heure à quelle heure? De 19h à 22h30. Nous viendrons vers 20 heures. Très bien. Préférez-vous une place en terrasse ou à l'intérieur? Il fait très chaud, si possible en terrasse. Oui, c'est possible. Il y a un enfant avec nous. Il faut de la place pour une poussette. Oui, aucun problème. C'est à quel nom? Yamada. Y-A-M-A-D-A. C'est entendu. Le David Gourmand vous remercie pour votre réservation. Passez une excellente journée, Madame Yamada. À dimanche. Bonne journée. Au revoir. Au revoir. こんな感じです。どうでしたか、皆さん。もちろん、全部説明することはできなかったかもしれませんので、わかんないところがあれば、ぜひコメントを残してください。どう思いましたか？言ってください。ね、コメントお待ちしてます。そして、いいねボタン、チャンネル登録もお忘れなく。Merci, maman。De rien. ね、母もありがとうございました。助かりましたよ。それでは、à bientôt。À bientôt.